רצבם וחידי שם על הר סיני נגלה שם ויכרה לי משה ראשם פיל פי דיבר עמו פרמאות שם לנו במצוות הייתה לנו ותורה נתן לנו על ידי משה תימיו אנוכי אלוהי שמור למען תחיי וברכה לך תהיה אם לא תישא לשאושימו לך קרא בחיבת זכורית יום השבת ושומריהו כי בבת אריץ יש ממקומו על נרכבל הוריך למען ירבו ימיך ולא תרצח רעיך כי אדם נברא בצלמו נגד ישרח ואל תדחף תזהר ולא תנאף ותגנוב ותפרוס כף שבעתיים תשלמו תחום ירמה תעקר לא תענה את שחר כי אל לבבות חוקר ותיבת אמת חותמו ביום וליל תלמוד ולזולתי לא תחמוד על המשמר תעמוד מדי כל יום ביומו הלל ויביע לילה שאל הופיע ממרום והודיע עוז לבת האיומה נורא הער ממזרח לעמיתן האזרח וגם מסתער זרח צפון נגבה וימה כתר חוכמה ובינה נתן לך לימונה כמהיונים נא עזל נשמע קדמה יבוא הלל דבר חסדו עלינו גבר תפארת נצח עבר הודם כאור החמה יחיד ואילו שני קדמו לכל קדמוני נטש מנעוני יסדרס בחוכמה הזכרו עם אמוני התמעמד הר סיני אל אלוהי ואדוני נתן תורתי ממה ועד שהראו עיני ומה ששמעו אוזני קולות מתוך עננים ורקים מתרוממה הישומיים נקפו גם שמיים נטפו עמודיו ירופפו ריטית פחד ואימה אלוהים ממעוני אמר אנוכי אדוני לא יהיה לך על פני ולא תישא לי מרמה כבד את יום השבת והוריך בחיבת ויוסיף לך רבת חיים על האדמה לא תרצח ולא תנאף לא תגנוב פנחרי אף ולא תעני ואף לא תחמוד לרחמה תמו המאמרות עשיר את הדברות יקרות ונחמדות משוהם ויחלמה אשרי עם שיקחלו חיבה איתי רהילו רזי תורה נגלו לו ומעין כל זר נעלימה לדברינו נהחשיב מלכות יהודה השיב לנו כמייז ונשיב בתחבה עיר נעימה רואינו שוב וראינו כי מימוש רבינו ותן שלום בינינו ויש בית המלחמה צורי גואליה צורי גואליה בבית צחיף צורי גואליה מהר ולהשפידות יעלה יפיפיה ושמע ברוב פחד בן שני לביה חשחה מול בניה ועושיה לרוויה סערים רדפוה פחדנו בסדיה נתנו את בני לבים לאומה נוכריה ריבה יריביה רבה עליליה
ويتين هذرة طيرة تملي شما أشياء أدون حشوب السير سؤال عنيا يتفتح مصري صبر خشبية لما طبت بوكدين يطلو إسايديا ويش إرعولين وثبيكي في البورية بقى بمع مقي برقال وثبي شبية وقال لي امتلات صور كونية لدفو ذيكا بحب فلحية نتنبر الحبورة ومكة تيرية مدواني تشتاه بشبية هومية هل يخذ بيت هنداته عيني الصوفية شوباشي متعيرة وبيت ما أبايا وقال أما كيقيمين بذروع بطويا هقيم قوالي حي قادر هدي حويا بيخبي صدقي هالي هالهم